Awle, vawizan hin Mukhenz Boys Youth Entertainment Award dongtuhai inpawlpui thei dingin kei Alvin Elintote YouTube channel neitu a inthawkin hun zalen tak hmang thei dinga annihaiin hun an mi pek hi ka lawm tak zet a nih ti chu ka hung hril hmasa ni sien la. Le vawizana Mukhenz Boys channel member hai Youth Entertainment Award in dongna le inzawma inpawlpui thei ding cheu a hun mi pek ka lawm cheu a. Chun nangni tienga introduction mi nei pek ding le kei ka channel Alvin Elintote YouTube channel hi ieng angin am in mi lo support ve ding ti kha zuk ngaithla hmasa phawt ei tih. A hmasain Alvin Elintote chunga kan lawmthu um sien la, a san chu ama in ieng ang hun keini lai a hung hmanga interview hai dam hung lak hi a ropui kan ti a, keini chun ama hung kan inpakin kan lawm hle. Chun ama channel khawm viewers hai lo subscribe dingin kan hung ngen cheu a. Subscribe chau ni loin share khawm lo share inla, like khawm lo like ding ka hung ngen sa bawk cheu a nih. Chun kei ka hming chu James Shi ka nih a, amiruokchu ka ruolhai le a dang dang hai an hriet dan chun Jamie Thik tiin an mi hriet a. Chun kei BSc final sem exam zo hlim ka nih a. Chun ka future plan chu MSc dam nan chu hi nih a. Chu Pathienin rem a ti chun chu lo inchuk pei ding khawmin kan buotsai. Le ruol danghai an hminghai introduction an dawt dawt in nei pek inla. Nge ni? Oh, ka hming chu kei Lalsanglienkhawbung a na. Bawikha tiin mi ko a. Tuhin ka BSc ka zo a. Tuhin sin nei mek thuk a na la chu. Ka nei ka la ti nuom naw. Nei mek thuk a nih. Acha. Chun kei ka hming chu Jehovah Tular a na. Kei BA sem ka zoin result nghak ka na chun hi Mukhenz member chun a vocalist deu chu ka nih. Chun kei Jameson Sawma ka na, kei khawm Mulle um lawk ka na. Chun TDC final le khawm zo hin. A ṭha e. An nina le an inchukna tieng panghai felfai takin ei hang ngaithlak ta. Vawizan hin Mukhenz Boys Youth Entertainment Award dongtuhai hi an channel la subscribe lo in um a ni chun chu lo subscribe inla, video an hung upload hai in hmu pei theina dingin bell subscribe na bul lai khan bell um a ta, chu chu lo hmet pek inla. Video tin reng hai kha in en a ni chun like le comment kha lo ngai poimaw dingin ka hung hriettir cheu ni raw se. Le Mukhenz Boys tiin an lo hriet lar cheu a. Hi lai Churachandpur hin in voi iengzam inzinna am a na, tuta hi voi khatna am, in mi hril thei ding am? Voi khatna. Ke voi hnina. Oh, a ṭha. Martyr ka hung. Oh, Martyrs Day hmanga hung pawl le, a ṭha khawp el. An le vawizan hin hun hlimum taka hmang ei tum a, amiruokchu hun ei beisei nek na tep tia leiin ei point hai hung dawn zung zung el ka ti cheu a. Churachandpur in hung a, Haflong tieng Assam rama um in a, Assam ram lungzie chu hieng lai nu le pa ṭhen tam tak lo hril, naupang chite khawm lei hriet a ni chu. Chu laia chun Churachandpur in hung hi, khu tieng in umna tieng le hi lai boruok hi iengtin am in feel a, nangni in um dan? An hoi an ti am, an hoi lo an ti am? An hoi. Oh. Haflong chu keini chu kan, Haflong chu an dei a. Keini. Oh. Lum lai khawm, chung tak chun a lum chung naw. Oh. A san chu sang, oh, hills area. A ṭha. A boruok khawm chung lawm lawm chun an thlau naw ni chu maw. Chu ni sien la, tuta question ka hung pek nawk ding hi, sat petu ding kha ei buoi nawna dingin. A hmasa takin Mukhenz Boys vocalist Jehovah zuk indon lang. Tuta Mukhenz Boys haiin Youth Entertainment Award in dong kha, nang vocalist tak i ni bawk a, lawmman lawm dan ding chungchang thu hi, in fe thlak huna hin, a pumpui huopin am in lawm ding, nangni member chauin am in lawm ding ti hi, a lawm dan ding kha, mipui in ko ding, nangni kha tin in thaw ding ti kha, tawi fel takin zuk hril pek thei la. Oh, kha lai kha chu, hi, la sang ni, si chi ngai, oh, acha, oi, la ma, pek sin maw. Ka ni pek naw le, oh. Oh. Lai tak chu kan nuom chu. Hi lai tin keini khawm organizer na kan um ve, Hmar khawm, HYA kan um a, chi sa lo ma. An nin in tina mi lo pun ding kha chu, kei khawm ka la hriet tuk naw a. I mi ding unexpected thil um thei a. Kan chu, tuni, ieng khawm kan la hril thei naw thil kan nih. Maw. Keini, mi ding keini kan en bak chun, oh, Mukhen Boys keini chun lawm ngei kan ta, hlim ngei kan ta, na chu. Ieng tin am, mi na mi lo lawmpui ding ti kha chu, ieng khawm expectation chu kan nei, i mi expectation chu kan nei lai zingin, kan hriet chuong naw. Chu lai zing chu belsa, chu keini kan lawm tum dan chu. Keini, ei veng maw kan veng ti pang chu. Chu tura, a hung bling taluo chun chu kan nei chu maw, circle khawm, mi friend circle khawm, a chin taluo, amiruokchu, kan tak chu nia. Chun, hi award khawm hi, kan ta ding chun hlu em em a. Chun Pathien thu le maw, Pathien thu khawm ni sien la, chun hla ti khawm, rimawi ti khawm ni sien la maw. A pui kan, a pui naw khawma, kan thei tawpin, lawm ve chu kan tum a nih. A le chu lai chun question pakhat ka la zuk nei sa. Hi award chungchang thua hin in lawm ding lo ni tang sien la. Hi competition chungchang thua, hma nasa taka la, mi host pektu, mi lo organize pektu, nunghak Abigail Asina te hi, in zuk hriet ding am, a lawm ding am? Hriet fuk taluo, ama hi chu. Oh, kan interview-na tina hming hi kan la hril ngei ngei a. Ama, maw, anni, an hospitality ṭha taluo tu hin, an ina khawm bu kan fak a, zingkar zan tieng chu chun, kan in ang deuha um an ta maw, a nu le pa hai lam ni chu. Keini kan sung tak tak angin nu le pa anga kan en el ta, hi lai Manipur-a kan sung lam chu. Manipur-a kan in ama chu kan in kim a nih. Acha. Kan in independent tak maw. Le Abigail Asina te, ama zarin Mukhen Boys haiin, hlimna le lawmna ropui tak el, rapthlak tak el, ti nge ti, ur takin zuk hril ei ti, ama na mi lo hmu pek khawm ei beisei bawk a. Ama zarin mi hmu bawk, keini. Abigail Asina te, a nu le pa le a unauhai chunga khan Mukhen Boys haiin an lawm hle a nih ti kha kan lo hriettir nawn nawk ni sien la. Awle, ei point a palina dingin, Jamie-in mi hril pek sien la, future project hi tuta award in lak le inzawm am a nih, nangni channel member, Mukhen Boy hai in ang am future project in nei reng reng? Hi, keini, future project ka lut hmain, chu hma chu thil chi te ka zuk sa nuom a maw. Chu ka ruolpa khawma, ka ti lei khan maw, sa ka nuom a san chu. Hi, tuta award kan dawng khan, Pathien lai maw, Abigail Asina te hai, zarin, sum fai khawm te maw, Pathien lai kan dawng ve a. Chu chu a hmang dan ding chu maw, mi khat, kan veng tieng orphanage kan nei a. Chu chu orphanage chu maw, hun chu hmangin anni hai le orphanage a inpawl tlangin maw. Iengtin amani keini khawma kan het thei dan ding, kan ṭhangpui thei dan ding, tiin kan ngaituoin, kan thaw tum a maw, chu program hai chu kan siem a. A san chu tuta, kan award hmu hi keini theina zat hmang mipui, mi vote-na lei chauh a na maw, anni, tuin kan ngaituo tak chu mipui hai khawmin, iengtin am an contribute ve nuom dan maw, anni khawmin nuom an ti tuta, kan ti thei ti deu khan kha le kan celebrate vawng thei dan ding, pawisa kan hmang ṭangkai thei dan ding kan ngaituo. Ti hai khawmin an mi chauh. Entertainment maw. Chun project hi ban ta le ta. Project tieng pan hin, tu taka ding pending ni pahni kan nei a. Group song le film kan nei a maw, chu chu July sungin kan plan a na. Keini mihriem maw, mihriem plan chu July sungin kan plan, dan a ni taka, chu chu group song chu buoipui mek a ni ta, a track hai khawm buoipui mek a ni ta. Hi group song kan tina san tak chu, keini zani lai khawm, award show-a khan kan hung a, Mukhen Boys team kan hung a, amiruokchu group song present thei ve dinga kan nei naw chu. Kha lei khan keini khawm group song kha present thei ve dinga nei ve inlang maw. Kan renga kan sak thei ding ti naw. Khang kha nei ve inlang kan nei khan group song hi kan plan a, tuta July sungin. Pathien zara dam chun August thla ni, October thla ni release kan tum a. Chun chu khela, puithu deua kan inbuoipui tak chu movie ni a. Chun eini, tulai generation-a, ei movie hlui hai kha a sie a ṭha ka ti de maw, a ṭha taluo, an ni an thei ve sun sun an thaw ve. Amiruokchu, kha neka ṭha lem kha kan hung lak thei rawi lam tiin maw, kan hung thaw ve thei rawi lam tiin, khang kha, thinking amani maw, lungril lut takin kan ngaituo a. Kan videographer pa, Guru Jate khawma min hluppui hle a kha thu khan. Kha lei khan, movie hi kan, tuhin script hai kan ziek fel vawng a ni ta. Pre-production po chu kan zo ta, amiruokchu, production le post production maw. Chu chu kan zuk tina san chu. financial support tieng kan la chau em em a. Ei dit angin film hai chu a hung thung ta a. Duration khawm a hung sei ta. Music video hai chu a sei tawpa minute 7, minute 8 dam a na. Amiruokchu movie hai chu darkar 1 le chanve, naw le darkar 2 dam a na. Kha le khan sum fai tam tak kha ding khan a ṭul ve ta. Kha ding khan keini khawma hi kan ngaituona hin, laia maw mi viewers hai, mi lo viewtuhai khawm, nangni khawma kan thilthawhai ṭha in tia mi lo lawmpui ve a. Hma tieng kan sawn a, ei hnam maw, hieng anga thil kan hang promote-na ve maw, kan hang langna ve hi ṭha in ti lem chun, financially deu am a ni, resource tieng pang am a ni, thil dang dang tieng khawm in mi support thei ran a, keini kan welcome na, kan welcome ran cheu ti ka hung hril nuom cheu a. Chun hi movie hi July sung kan suok tum a, chu suok ta khawm chun tam tak maw, hi Pu Ngurrothang, Pu Ngurrothang EM Autonomous Council maw, NCS a hai khawma ngaituona, an thil, an ngaituona hai an mi hril ve a chu. Pathien zar khawm chun chu July sung ei sut a, theaterize kan nuom leiin. Chu theaterize khawm chu kan veng a chau ni loin, kan veng ni sien la, NCS ni sien la, Karbi Anglong ni sien la, Hmarkhawlien ni sien la maw. Chun hi lai Manipur sunga khawm kan theaterize ve dan ding lampui maw, mi lo zawngpui ve dingin nang khawm kan hung ngen che. A ṭha khawp el, tu khan Mukhenz Boys hai an future plan am ei ti ding, future project tu khan ei zuk ngaithlak a, group song hi anni group hin hla chunga present ding ṭha tawk an la nei naw leiin tuhin an inbuotsai mek an ti chu ei hang ngaithlak a. Chun film, movie tia, chu khawm chu siem ding tuhin iengkim script hai khawm zo sa vawng a ni ta. Chu chu hmabaka phur awm tak zet a nih. Hi channel lo en hlaktuhai le Mukhenz Boys channel subscriber hai khan movie nal tawk tak ei la hmasuon ding a nih ti chu hre dingin ka la hung hriettir cheu ni raw se. Le, tuta point ei hrilhai bak khan extra point pakhat ka la zuk nei a um a. Facebook ni sien la, Instagram ni sien la, WhatsApp status-a in video ṭhenkhat khat hai ka hmu le, ka lo comment le, status-a ka hmang a um ve zeu zeu hlak a. Chuonghai chu Mukhenz Boys ti hi a umzie an mi indawn hlak a. Zuk hril dan ding ka hriet ṭhat naw a, ka hril fie thei tawka ka hril ding chun chu ka zuk ngai ta. Mukhenz ti umzie khawm chu ka hriet chuong naw a, Boys ti. Z ṭhang naw sien la chu Boys, Boy kha chu ka hriet ta. Z a hung ṭhang naw, ka buoi naw a. Chuleiin hi in channel hi a hming umzie tak hi mipui hriet dingin tawi fel takin zuk hril fie pek inla nuom khawp el. Aw, Mukhenz Boys kan ti tak, a Z kha maw, zuk hmasa tak. A Z kha chu a suk, a cheimawitu ei ti maw. Thil word cheimawitu anga kan hmang a na. S, a dik dik a lem chun S hmang lem ding kan na mi chu. Z kan zuk hmang san chu, a zuk cheimawitu kan lem sin la maw. Chun plural, a plural form zawng maw. Keini san chu individual member kan ni, member khat kan ni naw lei maw, individual thil ni naw lei. Group a ni lei khan. A zawng khan fe sin la chun Mukhenz Boys kan tina san tak chu, nangni khawma hre tho in ta, kan veng tieng pang chu, in muk, muk deu. A hming hi muk deu ti maw. A lar lei khan maw. Kha kha, a hma, Mukhenz, Mukhenz khawma, Mukhenz lam khan muk i lam sa ni khawm. Kha kha muk kha kan zuk lak a maw, kha laia particularly muk kha kan lak a. Khan plus Khenz, Khenz, Khenz kha a plural form in kan zuk lak a. Khan group zawng in, khan Mukhenz. Tuhin, kha kha kan address tak hai chu, tlangval muk in ti hai maw, tlangval muk hai, hai. A um dan chu, chu lai ka lo ngaituo chu. Mukhenz, Khenz an belna san ni ding awma ka ngai dan pakhat chu. A muk, muk va ti inla chu mi pakhat chau ei va hmu dan le. Khenz a ni khan an ni ko ti dan. Ti kha. Keini kan inbik dan an lo, Khenz hi umzie um dan chu, na keini kan Kan ko. Ama pa chu muk khawp el. An tam dawn lo dan ta. Mukhenz le ni ko. Kha kha, Mukhenz umzie le, Mukhenz Boy hai, an hming umzie tu khan fel tak le zuk ngaithlak a. Donna popo hai kha, a hranpan private in ka don thei naw cheu. Hi channel le entuhai popo khan, hi Mukhenz Boy umzie chu ei lo hril fie thei dan ding tu khan tawi fel tak le hung hril ta lo um hle. Le tuhin, Alvin L Intoate YouTube channel hi a lo view tuhai, hi video entuhai popo khan lo like a, lo subscribe dingin.